Przedstawiamy Państwu miniaturową kamerę Wi-Fi ukrytą w powerbanku renomowanej firmy Lafmate, służącą do dyskretnego monitorowania pomieszczeń. Oferowana kamera wyposażona została w moduł Wi-Fi, dzięki czemu umożliwia zdalny podgląd na żywo na urządzeniach mobilnych oraz możliwość rejestrowania obrazu na kartach pamięci w ustawialnej przez użytkownika rozdzielczości. W zależności od indywidualnych potrzeb możliwe jest nagrywanie obrazu w rozdzielczości Full HD, HD jak i VGA, a także możliwość nagrywania ciągłego lub po detekcji ruchu. Czas pracy kamery na wbudowanym akumulatorze sięga w tym przypadku do 6 godzin. Przykładowe nagranie wykonane kamerą ukrytą w powerbanku.